ס'האלט מיט די משנה דף פ ה עמוד ב', הגאון רבי נפש מישראל, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכרי' עליו השלום, מאן דער sponsor רבי שלום צבי האלצמאן לעילוי נשמת זיין זיידע רבי עקיבא יוסף בן רבי דוד עליו השלום. הגאון רבי נפש מישראל, kidnapping, איינער גנב'עט א אידישע נשמה, אינו חייב עד שיכניסנו לרשותו, גייט ער נאר זיין חייב אויב האט אים אריינגעברענגט אין זיין רשות, ווייל די פסוק זאגט, פ ה עמוד ב', די פסוק זאגט וגונב איש ומכרו ונמצא בידו מות יומת, בידו מיינט אין זיין רשות, די משנה איז מחדש א מענטש זאל נישט זאגן ער איז נאר חייב אויב האט אים פארקויפט, ווייל פשוט לשון הפסוק וואלט געווען וגונב איש ומכרו no matter what. זאגט די משנה כדי צו זיין חייב דארף זיין נאך א פרט, ס'זאל זיין עדים אז צווישן די גניבה און די מכירה דארף עס זיין אין די רשות פון די גנב, דאס זאגט די פסוק ונמצא בידו, און בפשטות לערנט מען ארויס ברשותו וואלט געמיינט כ'ווייס זיין חצר, זיין הויז, literally, אבער פון רש י איז משמע אז אויב ער האט געטון א מעשה גניבה מיט עדים, אין other words, לאמיר זאגן מ'האט אריינגעברענגט אין א side road אזא קליינע געסל, היות ער האט געטון א מעשה קנין דורך אים אויפהייבן און אריינברענגען אין די סימטע אדער דורך שלעפן צו די סימטע, גייט ער שוין זיין חייב אפילו האט אים נישט אריינגעלייגט אין זיין רשות, אבער די רמב ם האלט ס'דארף זיין literally אין זיין רשות, די סימטע wouldn't do it. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט עד שיכניסנו לרשותו, אפילו דאס אליינס איז אויך נישט כדי, דארף מען אריינלייגן אין זיין רשות, וישתמש בו ער זאל זיך באנוצן מיט אים, שנאמר אזוי ווי די פסוק זאגט, כי ימצא איש כי ימצא איש גונב נפש מאחיו מבני ישראל והתעמר בו ומכרו, ער גייט זיך באנוצן מיט אים, דעמאלסט איז ער חייב, טאמער האט ער זיך נישט באנוצט מיט אים, ער האט נישט אים גענוצט אזוי ווי א עבד, גייט ער נאכנישט זיין חייב. הגונב את בנו, איינער kidnap ט זיין אייגענע זון, רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה מחייב, וחכמים פוטרין. און די גמרא וועט שוין ארומרעדן סברות המחלוקת. גנב מי שחציו עבד וחציו בן חורין, אבער געגנב'עט איינער וואס איז א האלבע עבד א האלבע בעל חורין, בן חורין, די פשוט'ע פאל דערפון איז ווען ס'דא צוויי שותפים וואס own ען צוזאמען א עבד, ראובן האט באפרייט זיין חלק, שמעון'ס חלק קען נישט באפרייען, so איז fifty fifty, רבי יהודה מחייב, וחכמים פוטרין. so די די איינער וואס גנב'עט א עבד גמור איז זיכער נישט חייב מיתה אויף דעם, א רעגולער עבד כנעני איז מען זיכער נישט חייב מיתה, די מחלוקת די חכמים רבי יהודה איז איינער וואס האט געגנב'ט א חצי עבד און חצי בן חורין. רבי יהודה האט געזאגט אין די משנה דער וואס גנב'עט א אידישע נשמה איז נישט חייב ביז ער גייט אים באנוצן. דער תנא קמא האט נישט גע mention ט קיין שום ווארט וועגן זיך באנוצן מיט דער איד. דער תנא קמא לא בעי אימר, דער תנא קמא דארף נישט מען זאל ארבעטן, איך פארשטיי נישט, ס'איז א אפענע פסוק, רבי יהודה האט דאך געברענגט א גוטע ראיה. אמר רב אחא בריה דרבא, אימר פחות משווה פרוטה איכא בינייהו, דער חילוק צווישן תנא קמא און רבי יהודה גייט זיין, ווען ער האט זיך באנוצט מיט די עבד ווייניגער ווי א שווה פרוטה, דער תנא קמא גייט מחייב זיין, רבי יהודה גייט פטר'ן. פארוואס? ווייל רבי יהודה האלט אז עס גייט זיין פטור חוץ טאמער מען נוצט א full fledged שווה פרוטה. און טאמער האט זיך גארנישט באנוצט מיט אים איז אפילו דער תנא קמא אויך מודה אז פטור, ווייל דער פסוק זאגט והתעמר בו, און ממילא האט דער תנא קמא נישט געשריבן השתמשות מרמז צו זיין אז אפילו השתמשות פון ווייניגער ווי א שווה פרוטה גייט ער אויך זיין חייב. היי היי עמוד בית. בוי sorry. בעי רבי ירמי', האט רבי ירמי' געפרעגט א שאלה. גנבו ומכרו, ער האט זיך גע'גנב'עט און פארקויפט א מענטש בשעת ישן, בשעת דער מענטש איז געשלאפן. מאי, וואס איז דעמאלסט די הלכה? אדער, מכר אשה לעוברה האט פארקויפט א פרוי פאר די עובר וואס איז אין איר, אז די עובר גייט זיין פארקויפט, נישט די פרוי אליינס, מאי וואס איז דעמאלס די הלכה? so לאמיר זאגן ער האט אריינגעשפארט א טראגעדיגע פרוי אין א שטוב און ער פארקויפט איר פאר די עובר, in other words, ער נעמט זיך אויס מיט די buyer, איך פארקויף דיך נישט די פרוי, איך פארקויף דיך די פרוי פאר איר עובר, די second זי גייט געבוירן די קינד באקומסטו, די פרוי גייט מען ארויסלאזן פריי. איז די גמרא מסביר די צדדי הספק, צי זאג איך יש דרך אימור בכך, דאס הייסט זיך באנוצן מיט די body פון די מענטש, אויב אזוי איז ער חייב, או אין דרך אימור בכך, אדער דאס הייסט נישט געארבעט, געארבעט מיינט גע swept די floor, געטון עפעס physical, אבער דא ער האט גענוצט עפעס א השתמשות שלא כדרכו, קען זיין ער גייט נישט זיין מחויב. פרעגט די גמרא ותיפוק ליה לכאורה קען מען פושט זיין די שאלה, דליכא אימור כלל, ווען דער מענטש שלאפט, אדער מ'רעדט נאר וועגן די עובר, באנוצט ער זיך נישט מיט דעם מענטש, אויב אזוי וואס איז די שאלה זאל זיין חייב, אוודאי איז ער פטור. זאגט די גמרא לא צריכא, ס'רעדט זיך ביי א פאל פון ישן, דער פאל פון שלאפן רעדט זיך דזגה עילויה אז ער פארלאזט ער לענט זיך אן אויף די עבד, לאמיר זאגן ער נוצט דעם מענטש פאר א קישן, אויב אזוי דער מענטש שלאפט אבער למעשה האט א physical benefit דערפון, און אשה דאוקמה באפרזקא ער שטעלט אוועק די פרוי זאל block ן, לאמיר זאגן ס'איז נישטא קיין טיר, אין ארץ ישראל קען מען טרעפן אזעלכע בתי מדרשים גאנצע בתי מדרשים אן קיין טירן, ער שטעלט אוועק די פרוי, די ווינט בלאזט מורא'דיג, ער וויל צינדן חנוכה לעכט, און ס'בלאזט זיך אויס, בינדט ער צו די פרוי, ער שטעלט אוועק די פרוי דארטן, די block די ווינט, הייסט דאס א השתמשות אדער נישט? דרך אימא בכך, דורך זיך אנלענען אויף א מענטש וואס שלאפט אדער אוועקשטעלן די טראגעדיגע פרוי פאר די ווינט, ער זאל זיין חייב ווייל עס זיך באנוצט, או אין דרך אימא בכך קען זיין דאס הייסט נישט קיין השתמשות, און מילא ווייל ס'איז שלא כדרכו ממילא וועט ער זיין פטור, מאי וואס איז די הלכה, און as surprising as it may sound, תיקו מ'בלייבט ביי די שאלה אונז האבן מיר נישט קיין תירוץ. וואס בדרך בדחיסה אויף א לכבוד פורים זאגט מען אז אמאל קען די גמרא רעדט דא וועגן זיך באנוצן מיט א מענטש דורך זיך אנלענען אויף אים, אבער אמאל איז שייך פארקערט, מ'זאגט אז מ'האט אמאל ארעסטירט א איד צווישן צוויי גוים, מ'האט ארעסטירט דריי מענטשן, מ'האט זיי באשטימט אז מ'גייט געבן 50 שמיצן, מ'האט געזאגט יעדע איינער קען choose ן איין זאך וואס דו קענסט ארויפלייגן אויפן רוקן פאר מ'גייט שמייסן, so דער ערשטער זאגט ער וויל ארויפלייגן oil, איך ווייס דער ריטער וועט אראפגליטשן, נישט אזוי שטארק וויי טון, דער צווייטער זאגט ער וויל לייגן א קישן, און דער איד רופט זיך אן איך וויל לייגן דער גוי וואס שטייט לעבן מיר זאל זיין on top פון מיר. Anyway, תנו רבנן, האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק כי ימצא איש גונב נפש מאחיו, אז מיר טרעפן א איד וואס גנב'עט א אידישע ברודער, איינער ווייסט זיך נאר איז ער חייב מיתה, שטייט איש, אלא איש שגנב, דווקא א איד וואס האט געגנב'ט, כי ימצא איש גונב נפש. אשה וואס האט געגנב'עט, א פרוי וואס איז געווען די kidnapper מנין איז אויכעט חייב, תלמוד לומר שטייט אין פסוק וגונב איש, דער וגונב שטייט נישט ווער ס'גייט ווער דער גונב איז, ווער דער גנב איז, מילא איז משמע anybody, אפילו א פרוי איז דער גנב, גייט זיין חייב. So זאגט די גמרא איני ווייס איך at this point נאר אז מ'איז חייב אלא איש שגנב, דער male גנב, האט געגנב'עט בין אשה ובין איש אז ער וועט זיין חייב, ואשה און א פרוי וואס איז געווען די kidnapper, שגנבה איש, ווייל די פסוק זאגט כי ימצא איש גונב נפש איז משמע א איש וואס האט געגנב'עט anybody סיי א מאן סיי א פרוי, די צווייטע פסוק שטייט נישט ווער די גנב איז, איז די פרוי אויכעט די kidnapper איז responsible, וגונב איש, אבער נאר לגבי א מאן, ווייל די פסוק זאגט וגונב איש, די פרוי, אפילו די פרוי וואס גייט גנב'נען א male. אשה שגנבה אשה מנין, א פרוי וואס האט געקידנעפט א פרוי, וויאזוי ווייסט אז מ'איז אויכעט חייב? תלמוד לומר שטייט אין פסוק, די צווייטע פסוק ומת הגנב ההוא, מילא מכל מקום. דער הגנב איז לכאורה איבריג, די פסוק האט געקענט זאגן, כי ימצא איש גונב נפש מאחיו מבני ישראל, ומת. וואס קומט ער מיט די הגנב, אז אפילו א פרוי וואס האט געקידנעפט א פרוי, גייט אויך זיין חייב. תניא אידך האבן געלערנט אין א צווייטע ברייתא, כי ימצא איש גונב נפש מאחיו, אחד הגונב את האיש, סיי א מאן וואס גנב'עט א מאן, ואחד הגונב את האשה, סיי איינער וואס גנב'עט א פרוי, ואחד גר, איינער וואס קידנעפט א גר, ואחד עבד משוחרר, א באפרייטע עבד, וקטן, אדער א קטן, אפילו מיט די אלע זאכן חייב גייט ער אויך זיין חייב, so די נפש include סיי א מאן סיי א פרוי סיי א גדול סיי א קטן, מאחיו include everybody no matter what status what his organs were, א גר א עבד משוחרר, זיי זענען compared considered ברידערס, ממילא איז מען responsible. So די פסוק איז מחייב ווען מען גנב'עט און מען פארקויפט. מוז עס זיין גנבו ולא מכרו, ער האט אים געגנב'עט, ער האט אים אבער נישט פארקויפט. אדער מכרו ועדיין ישנו ברשותו, they signed די קאנטראקט, אבער דערווייל איז ער נאך אלץ אין די נגנב'ס רשות, ער איז נאכנישט ארויסגעגאנגען, די גנב האט אים נאכנישט אריינגענומען אין זיין רשות, איז פטור, he is off the hook. So בפשטות לערנט מען, מען שטייט נאך אלץ אין די victim's property, די נגנב'ס property, ער שטייט דארט מיט א gun צו זיין קאפ, און ער זאגט אז די buyer גייט אנקומען אין עטליכע מינוט. So די seal, די deal איז closed, מען האט שוין געסיינט די קאנטראקט, מען האט נישט געווארט אויף נאך פורים, מען האט שוין יעצט געסיינט, און ממילא זאגט ער ער גייט אנקומען he's gonna pick him up a little bit in a couple of minutes. אבער די רמב"ן על התורה זאגט אז זיכער רעדט זיך אז ער האט אים שוין ארויסגענומען פון די רשות פון די נגנב צו די רשות פון די גנב. נאכוואס ער האט אים נאכנישט ארויסגענומען צו די buyer's רשות, ממילא גייט ער זיין פטור. מכרו לאביו אויב ער האט פארקויפט די victim צו זיין אייגענע טאטע, צו די victim's טאטע, או לאחיו אדער צו די ברודער פון די victim, או לאחד מן הקרובים, חייב גייט ער זיין חייב, די גמרא גייט מחדש זיין וואס איז די חידוש מיט דעם. הגונב את העבדים איינער גנב'עט א קנעכט, פטור גייט מען נישט הרג'נען, פ"ו עמוד א'. תנא תנא קמיה דרב ששת, האט א תנא אמורא געלערנט דארט אין front א ברייתא אין front פון רב ששת, אונז האבן געלערנט אויף די עמוד א עמוד בית די ברייתא אז א גנב וואס האט געגנבעט א מענטש האט אים פארקויפט צו די טאטע איז חייב. אמר ליה האט רב ששת געזאגט, אני שונה איך האב דאך זאגן א צווייטע ברייתא וואס זאגט אזוי, ר' שמעון אומר מאחיו, מען רעדט דארט וועגן kidnapping, מאחיו עד שיוציאנו מרשות אחיו, ער זאל אים אוועק נעמען פון זיין family פון זיינע ברידערס. ר' שמעון זאגט פון די מאחיו, מען איז נאר חייב אויב דו separate סט די מענטש פון די אייגענע משפחה. יא, ransom. Think about ransom. די טאטע קען אים ארויסלאזן פריי, אבער ער האט גע'גנב'עט די קינד פאר kidnapping און ער האט אים פארקויפט צום טאטן. ואת אמרת און די וואס זאגן אז אויב האט מען פארקויפט פארן טאטן חייב איז ער חייב, לכאורה איז עס א סתירה. אויב די תורה איז מחייב נאר פאר גניבה וואס נעמט אים ארויס פון די רשות פון די משפחה, איז זיכער ער גייט נישט זיין מחיוב אויב האט אים פארקויפט צו איינער פון די משפחה, ווייל ער איז נישט חייב אויף די גניבה אליינס נאר ס'דארף זיין גניבה מיט מכירה, און א מכירה וואס האט אים נישט ארויסגענומען פון די רשות משפחה, פארוואס זאל ער זיין חייב? זאגט גמרא איך פארשטיי נישט. זאגט גמרא תנאי דאס איז changing slightly different אבער ס'איז א גרויסע חילוק להלכה אז מען פארקויפט צום טאטע אדער צו די ברודער אדער צו די family member פטור גייט ער זיין פטור און אזוי איז נישט האבן קיין סתירה צווישן די צוויי ברייתות. פרעגט גמרא מאי כל הרעש מאי קשיא פרעגסט מיך א קשיא רב ששת'ס ברייתא בשם רב שמעון אויף די ברייתא וואס שטייט אן א נאמען? כ'קען דיר זאגן דילמא הא די ברייתא פון רב ששת איז רב שמעון אזוי ווי עס שטייט בפירוש אז מען רעדט וועגן רב שמעון והא די ברייתא וואס שטייט אן א נאמען איז רבנן, ס'איז א מחלוקת פון תנאים, פארוואס דארפסטו suddenly change ן די גירסא און ממילא change ן to א full fledged three sixty turnaround אז מ'זאל זיין פטור? זאגט די גמרא לא סלקא דעתך מ'קען נישט אזוי טון, דאמר רבי יוחנן א יסוד אין גאנץ שס, זאלסט וויסן, סתם מתניתין ווען ס'דא א משנה אן א נאמען by default איז עס ר' מאיר, סתם תוספתא, סתם א תוספתא אן א נאמען זאלסטו וויסן ר' נחמיה. סתם ספרא, דאס איז די ברייתות אויף ספר ויקרא, שטייט נישט ווער עס איז, זאלסטו וויסן ר' יהודה. סתם ספרי, דאס איז, ספרא איז א לשון יחיד, right? א איין ספר, דאס איז ויקרא. ספרי איז אויף במדבר און דברים. so סתם ספרי, די ספרים אויף במדבר און דברים, די ברייתות אויף במדבר און דברים, זאלסטו וויסן ר' שמעון היא, דאס איז ר' שמעון, וכולהו אליבא דרבי עקיבא, אלע זענען געווען תלמידים פון רבי עקיבא. היות די ברייתא איז לויט רב ששת איז סתם ספרי, די פסוק וואס שטייט דארטן כי ימצא רעדט זיך פון ספר דברים, זאגט מען יעצט based אויף די כלל איז ר' שמעון, נישט אזוי ווי דו האסט געוואלט זאגן צו די רבנן וואס דינגען זיך אויף ר' שמעון, אויב אזוי אויב ס'איז ר' שמעון צו ר' שמעון we have a major problem האבן א סתירה ממילא האט מען געמוזט change ן די גירסא צו פטר'ן ס'זאל נישט זיין קיין סתירה פון ר' שמעון אויף ר' שמעון. שטייט ווייטער אין די משנה, הגונב בנו, איינער וואס גנב'עט די זון, רבי ישמעאל די זון פון רבי יוחנן בן ברוקה האט געזאגט אז מ'איז חייב, די חכמים האבן געהאלטן אז מ'איז פטור. now צו גנב'ענען קינדער it's much more common ווי מ'מיינט, ווייל בשעת ס'איז דא א שווערע גט, די מאמע באקומט די קינדער, אסאך מאל קומט אן די טאטע און ער גנב'עט די קינדער, ער ברענגט זיי צו ארץ ישראל, ער ברענגט זיי צו מעקסיקאו צו א צווייטע מדינה. אבער דאס איז קלאר דא רעדט מען נישט וועגן אזא סארט situation פאר צוויי סיבות, number one, ביי די פאל ווען די טאטע kidnap ט די קינדער, פארקויפט ער זיי נישט, פארקערט ער וויל די קינדער זאלן בלייבן ביי אים, so that's definitely not what די פסוק איז talking about. number two, ס'איז זייער מעגליך אז פון א תורה'דיגע פערספעקטיוו אויב די טאטע גייט נעמען די קינדער איז עס נישט בתורת גניבה, ער איז א טאטע און ער האט א רעכט, ס'איז מסתבר אויב ער איז א ערליכע איד אז על פי תורה גייען די קינדער בלייבן ביי אים. נאר וואס דען, מ'רעדט דא וועגן איינער וואס גנב'עט קינדער כדי צו פארקויפן פאר א עבד. now לגבי פארקויפן א טאכטער ווילאנג זי איז א קטנה, זאגט די תורה מען מעג. now אונז פארשטייען נישט וויאזוי קען זיין אזא זאך א טאטע זאל פארקויפן א טאכטער פאר א שפחה, אבער מען קוקט אריין מיט גלעזער פון אמאל, די אמאליגע צייטן די עניות וואס איז דעמאלס געווען, מען האט נישט געהאט וואס צו עסן, און די טאטע האט זיך באמת געזארגט פארן קינד, איז ארויף די מחשבה ווען ס'איז געווען א terrible עניות, אפשר זאל ער פארקויפן די קינד כדי צו זאל האבן וואס צו עסן, איינמאל ער גייט צו פארקויפן וועט זי האבן א דאך אויפן קאפ, זי וועט האבן עסן, און קען נאך זיין אז דער קויפער גייט חתונה האבן מיט איר. אבער אויב מ'איז מדייק אין די לשון הפסוק, ווען מ'רעדט וועגן פארקויפן א טאכטער שטייט אין פסוק ואיש אשר ימכור את בתו לאמה, שטייט נישט ואב אשר ימכור את בתו לאמה, because as difficult as it is, די תורה קען נישט אנרופן א מענטש וואס פארקויפט א טאכטער א טאטע. ס'איז א שווערע זאך, ער איז א מענטש אפשר, ער איז נישט קיין בעל עבירה, ער איז נישט קיין kidnapper, אבער קיין טאטע איז ער נישט. מענטשן אוועקגעבן קינדער, יא צו גוים אפילו. אמת, דו ברענגסט אויס זייער גוטע point, זייער גוטע point. ביי די מלחמה האט מען געזען ווי מען האט געטון זאכן וואס אונז קען מען נישט פארשטיין, וויאזוי געבט מען עס פאר א גוי'אישע משפחה? און ס'איז א terrible situation, איז דא אזא זאך? ר' דוד שמואל, מיין רבי זאל זיין געזונט. איך זאג גארנישט אליינס, anything, אונז האבן יעצט געהאט דא דער סתם ספרא איז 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 איז, אונז האבן געהאט סתם ספרא איז רבי יהודה, סתם ספרי איז ר' שמעון, סתם לייבי פאלגער אן א נאמען איז ר' דוד שמואל. from now on דארפסט נישט פרעגן, איך זאג עס אן א נאמען איז ר' דוד שמואל. סטעפאנסקי זאג איך סטעפאנסקי. בורנסטין זאג איך בורנסטין. סתם לייבי פאלגער איז ר' דוד שמואל. זאגט גמרא מאי טעמא דרבנן, וואס איז די reason פון די רבנן וואס פטר'ן דער וואס גנב'עט זיין זון? אמר אביי דאמר קרא ווייל שטייט אין פסוק לגבי די גונב נפש, כי ימצא, פרט למצוי, און א זון ביי א טאטע איז דארטן, וואס הייסט האסט געטראפן, ער איז ביי דיר, דאס האט נישט וועגן דעם רעדט מען. אמר ליה רב פפא לאביי, וואו, דו ביסט מיר יעצט מחדש א נייע זאך. אלא מעתה, ווען די תורה זאגט כי ימצא איש שוכב עם אשה בעולת בעל, גייסטו אויך זאגן הכא נמי כי ימצא פרט למצוי? ס'דארף זיין ביי, נישט ביי accident, יא, בטעות געטראפן, אזוי ווי ס'דא א famous ווארט פון צאנזער רב, יגעת ומצאת תאמין. האסט געזוכט און האסט געטראפן וועסטו גלייבן, אבער לכאורה די צוויי זאכן זענען א oxymoron, ס'איז א סתירה. מציאה מיינט מיט היסח הדעת, האסט נישט געזוכט. און יגעת מיינט האסט יא געמוטשעט. וויאזוי וואס הייסט דעמאלטס גייסטו גלייבן האסט געזוכט און האסט געטראפן, וויאזוי ארבעטן די זאכן צוזאמען? זאגט די צאנזער רב אז יגיעה, האסט דיך געמוטשעט דא, ומצאת וועסטו טרעפן ערגעץ אנדערש, ס'מוז נישט זיין דו גייסט טרעפן יעצט, אבער דו גייסט זיך טרעפן פלוצלינג מיט א בליץ חידוש איז עס ווייל האסט זיך געמוטשעט ערגעץ אנדערש, ממילא פאר דעם האסטו האט דער אייבערשטער דיך אריינגעשיקט א ברכה און אין דיין לעבן האסט מצליח געווען, so כי ימצא איש שוכב עם אשה בעילת בעל, הכא נמי כי ימצא פרט למצוי, האט ער געזאגט אלס א משל כגון של בית פלוני, ס'איז געווען א certain family וואס מ'איז נישט געווען happy פון ווי זיי האבן זיך אויפגעפירט, די שכיחין גבאי, די מענטשן האבן זיך דארטן געדרייט צוזאמען מיט די פרויען פון אנדערע מענטשן, so רב פפא האט נישט געוואלט זאגן די family name ווייל ער האט נישט געוואלט פארשעמען די family ווייל בעצם זענען זיי געווען ערליכע גוטע אידן, נאר וואס דען מיט די זאך זענען זיי נישט געווען אפגעהיטן, האבן זיך דארטן געדרייט משפחות אין א קליין בודקע, even though זיי האבן נישט עובר געווען קיין איסור ממש אבער למעשה האט מען זיך מייחד געווען מיט יענעמ'ס פרוי, so that's a problem. כ'דענק מיר זענען יעצט געווען מיט ר' דוד שמיל אין סוסיא, מ'זעט די הייזער פון אמאל, א אמאליגע הויז איז געווען ממש א שטוב, די rest most דארט האט מען געשלאפן, די communal kitchen איז געווען אינדרויסן, די communal בית הכסא, די communal חצר ווי יעדער האט זיך געדרייט איז אלץ געווען אינדרויסן, היינט פארשטייט מען עס נישט, די most אונז קען מען טראכטן פון איז פון א apartment building, מען האט כאטש די hallway ווי מען פארט מיט די bikes און דעם דאס share ט מען, אבער אמאל איז literally די שלאפן איז געווען separate, everything else was together, און ממילא בדרך כלל און איז געווען משפחה האט געוואוינט צוזאמען multiple families. להבדיל די ספאנישע, יא, literally מען דינגט בעטן, מען דינגט אזעלכע שטיבער, אבער מען זעט אין די משנה הבונה בית חתנות לבנו, איינער בויט א א, עס מיינט נישט א חתונה hall, מען האט צוגעלייגט נאך א שטוב צו די existing house און די זון האט אריינגעמופט מיט זיין כלה אין די אויף די זעלבע חצר ווייטער נאך אויס, וואס האט עס געמיינט? קומט מען add another another branch, אבער דא היות ס'איז געווען פרעמדע מענטשן it wasn't proper, so גייסטו אויך זאגן הכא נמי דפטירה אויב חס ושלום איינער האט געזינדיגט אין אזא situation, גייסטו זאגן אה ער איז נישט חייב ס'איז אשת איש נישט חייב ס'איז פשוט כי ימצא, וויאזוי קען עס זיין? גייסט אויך זאגן אז עס איז ממעט א מענטש וואס איז מצוי? אמר ליה האט אביי געזאגט אנא מונמצא בידו קאמינא, איך לערן עס ארויס פון א אנדערע לשון וואס דער פסוק איז איבריג די ונמצא בידו פון דא גיי איך דרש'נען פרט למצוי ממילא א טאטע ביי א זון, די זון ביי א טאטע איז מצוי גייט מען נישט זיין חייב. אמר רבא הלכך, היות אונז דרש'נען די ונמצא בידו פרט למצוי, הני מיקרי דרדקי, די מלמדים וואס לערנען חומש, אדער די מתני רבנן די וואס זענען אביסל עלטער און מ'לערנט שוין משניות, כמוצאין בידן דמי, הייסט אזוי ווי זיי דרייען זיך דארט און די היות זיי זענען אלעמאל דארט, ופטירה, גייען די מלמדים זיין פטור, אויב א מלמד האט געקידנעפט א קינד, גייט ער זיין פטור ווייל מ'לערנט עס ארויס פון ונמצא בידו פרט למצוי. געשטאנען אין די משנה, גדול מי שחצי עבד וחצי בן חורין, רבי יהודה איז מחייב, די חכמים זענען זאגט אז מ'איז פטור. תנן התם האבן געלערנט אין א משנה מסכת בבא קמא פרק ז' עמוד א', אז איינער מאכט א wound, א חובל אין א עבד כנעני, יענעמ'ס עבד כנעני, איז ער חייב מיט אלע פינף זאכן אזוי ווי א רעגולער איד, נזק, צער, ריפוי, שבת, בושת, no exemptions, ער באלאנגט פאר א איד, ביסטו responsible. רבי יהודה אומר, אין לעבדים בושת, בושת קומט נישט דא אריין פאר א עבד, איז נישטא קיין בושה. א מאי טעמא דרבי יהודה פארוואס exclude ער די עבד כנעני פון האבן די rights פאר בושת? דאמר קרא ווייל ס'שטייט אין פסוק כי ינצו אנשים יחדיו איש ואחיו מי שיש לו אחווה דער האט בושת אבער יצא עבד שאין לו אחווה ער האט נישט קיין שייכות מיט זיינע ברידערס אפילו אויב ס'איז זיין טאטע'ס זון איז עס נישט זיין ברודער ווייל ס'נישטא קיין יחוס ביי גוים ביי א עבד ממילא האט ער נישט די בושת ווייל ס'שטייט די ווארט אחיו. ורבנן, די רבנן האלטן אחיו הוא, ער איז זיין ברודער במצוות ווייל למעשה איז דער עבד חייב אזוי ווי א פרוי מיט מצוות, ממילא איז ער included פון די כי ינצו איש ואחיו איז ער אויך part פון דעם, ממילא האט ער יא די benefits פון בושת. יעצט, והכא דא לגבי גניבה, שטייט אויך די לשון אחווה, כי ימצא איש גונב נפש מאחיו מבני ישראל. היכי דרש רבי יהודה, וויאזוי גייט רבי יהודה זיך עצה געבן מיט דער דרש? סבר ער האלט מאחיו פון די ברידערס לאפוקי עבדים וואס זיי האבן נישט קיין אחווה לויט רבי יהודה, ממילא איינער וואס גנב'עט א עבד איז נישט חייב מיתה. שטייט ווייטער בני ישראל למעוטי מי שחצי עבד וחצי בן חורין, אז טאמער האט מען געגנב'עט אזא סארט עבד איז מען נישט responsible טאמער מען האט אים געגנב'עט. שטייט ווייטער מבני ישראל, די מ' די עקסטרע איז נאך א מיעוט, למעוטי מי שחצי עבד וחצי בן חורין, אויב אזוי הוי מיעוט אחר מיעוט, צוויי מאל ניין equals א yes, צוויי negatives איז א positive, ואין מיעוט אחר מיעוט אלא לרבות. אויב אזוי ביסטו מרבה אז דער וואס איז גונב א חצי עבד וחצי בן חורין גייט יא זיין חייב ווייל דו האסט א איבעריגע מיעוט אחר מיעוט. ורבנן, די רבנן מאחיו לאפוקי עבדים לא משמע להו, ס'איז נישט משמע ממעט צו זיין מאחיו ממעט צו זיין עבדים, so that פסוק איז not available פאר א דרש, דהא אחיו הוא במצוות למעשה למעשה האט איז מחויב מצוות אזוי ווי א פרוי, אויב אזוי קען מען טרעפן אז ס'זאל הייסן אחיו. בני ישראל, מבני ישראל, מיט די מ' האסטו צוויי מיעוטים, חד למעוטי עבד, איינס ביסטו ממעט א עבד אז מען איז נישט חייב אויב מען קומט א עבד, וחד למעוטי מי שחצי עבד וחצי בן חורין, האסטו א total פון צוויי ממילא גייט דער וואס גנב'ן אפילו א חצי עבד חצי בן חורין גייט זיין פטור, so די חילוק צווישן חכמים און רבי יהודה גייט זיין, ס'איז דא דריי מיעוטים מיט די פסוק לגבי עבדים. אחיו איז ממעט עבדים, בני ישראל איז ממעט עבדים, מבני ישראל איז אויך ממעט עבדים. So די ערשטע גיי איך זאגן איך ממעט א full fledged עבד. די צווייטע בין איך ממעט א חצי עבד חצי בן חורין. די זעלבע זאך די דריטע בין איך אויך ממעט א חצי עבד חצי בן חורין. אויב אזוי איז א מיעוט אחר מיעוט, בין איך מרבה די חצי עבד חצי בן חורין אז מ'גייט יא זיין מחיוב. לויט די רבנן איז נאר דא צוויי מיעוטים ווייל אחיו איז אחיו איז נישט ממ איז נישט קיין מיעוט ווייל ער איז אחיו במצוות כאשה קומט אויס אז צוויי מיעוטים איינס פאר בני ישראל נישט קיין עבד מבני ישראל למעט זיין א חצי עבד חצי בן חורין און ממילא גייט מען זיין פטור. Okay, ווייסט מען מ'איז ס'דא א עונש אבער אזהרה לגונב נפש מנין וויאזוי ווייסט מען די וואס א warning אין עונשין אלא אם כן מזהירין וויאזוי ווייסט מען אז kidnapping איז אסור? So רבי יאשיה אומר מלא תגנוב וואס שטייט אין די עשרת הדיברות, רבי יוחנן אומר מלא ימכרו ממכרת עבד, האסטו נאך א מקור מען טאר נישט פארקויפן א איד פאר א עבד. אבער ולא פליגי, מר קא חשיב לאו דגניבה, רבי יאשיה לערנט די לאו פון גנב'נען אונז שמועסן דאך אז ס'איז א two step process, מען דארף גנב'נען און פארקויפן, so ער רעכנט אויס די לאו פון גניבה, און מר קא חשיב רבי יוחנן דרש'נט לאו דמכירה אבער נישט אז ס'איז א מחלוקת. תנו רבנן, מען לערנט אין א ברייתא, שטייט ביי די עשרת הדיברות לא תגנוב, רעדט מען נישט וועגן גנב'נען געלט, נאר וואס דען, בגונב נפשות הכתוב מדבר, די פסוק רעדט ווען מען kidnap ט א מענטש, אתה אומר בגונב נפשות אינו אלא בגונב ממון, קען זיין מען רעדט וועגן א רעגולער גניבה. אמרת אלע די זאגן, צא ולמד משלש עשרה מידות שהתורה נדרשת בהן, די famous רבי ישמעאל אין די ברייתא אינדערפרי רעכנט אויס די דרייצן לימודים. איינער פון זיי איז דבר הלמד מענינו, אז אויב די תורה שרייבט עפעס און ער שרייבט נישט ארויס exactly ווי אזוי די details פון די מעשה איז אין פסוק, קוק ארום, קוק אין די neighborhood, קוק ארום די rest פון די פרשה, עסטו קענען פארשטיין מער. במה הכתוב מדבר, ווען די תורה זאגט לא תגנוב וועגן וואס רעדט ער? בנפשות, ווייל די זאכן וואס מען רעדט פריער רעדט מען וועגן זאכן וואס מען איז חייב מיתה, לא תרצח, לא תנאף, זאכן וואס מ'איז חייב מיתה. אויב אזוי אף כאן דער לא תגנוב רעדט זיך אויך בנפשות, ביי א לאו וואס די עונש אויף דעם איז מיתה. So ווען מ'קידנעפט איז דא א עונש פון מיתה. אבער ווען מ'גנב'עט געלט איז נישטא קיין עונש מיתה ממילא זאגט דער פשט אין פסוק ביי די עשרת הדיברות רעדט מען וועגן kidnapping נישט וועגן גנב'נען געלט. תניא אידך האבן געלערנט אין א צווייטע ברייתא, דער פסוק זאגט לא תגנובו דאס אין פרשת קדושים נישט אין די עשרת הדיברות, בגונב ממון הכתוב מדבר רעדט מען וועגן גנב'נען געלט. אתה אומר בגונב ממון או אינו אלא בגונב נפשות, זאגט די גמרא אמרת ווייטער די זעלבע לימוד צא ולמד משלש עשרה מידות שהתורה נדרשת בהן פון די זעלבע ברייתא, דבר הלמד מענינו, במה הכתוב מדבר, וואס רעדט זיך דארטן וועגן די פרשה ארום און ארום? בממון, די פסוק רעדט דארטן וועגן געלט זאכן, לא תעשוק את רעך ולא תגזול, זאכן וואס איז דא א לאו אבער נישט קיין מיתה. אף כאן דער לא תגנובו רעדט זיך אויכעט בממון און דאס איז די אזהרה פאר גנב'ענען געלט. Now די טז, די טורי זהב אין סימן שמ ח אין חושן משפט, פרעגט אויף א famous רשי אין פרשת משפטים. מען רעדט דארטן ווען מען גייט בויערן די אויער פון די עבד, די עבד עברי וואס וויל בלייבן ביי די ביי זיין בעל הבית, מען האט אים פארקויפט פאר די גניבה און ער וויל בלייבן. זאגט רשי, וואס עפעס די אוזן? אוזן זו ששמעה על הר סיני לא תגנוב, און ער איז געגאנגען און ער האט גע'גנב'עט, אויב אזוי זאל מען דורכלעכערן זיין אויער. אבער לכאורה דאס וויאזוי מען לערנט יעצט די לא תגנוב וואס שטייט אין די עשרת הדיברות, הר סיני, רעדט מען וועגן גונב נפשות, נישט וועגן געלט. פארוואס ברענגט רשי דער פסוק? לכאורה וואלט ער געדארפט ברענגען דער פסוק וואס רעדט וועגן גנב'ענען געלט, די לא תגנובו, נישט דער פסוק וואס שטייט ביי די עשרת הדיברות. זאגט דער טז, אז די גאנצע סיבה פארוואס אונז לערנען מיר אויס די דבר הלמד מענינו איז נאר ווייל אונז האבן מיר צוויי פסוקים, איינס לא תגנוב, איינס לא תגנובו, ממילא גיי איך זאגן אז איינער פון זיי מיינט געלט און איינער פון זיי מיינט נפשות. זאגט ער דבר הלמד מענינו איז עס מחדש וועלכע איז נפשות און וועלכע איז געלט, אבער ווען ס'שטייט נאר איינס אין די תורה לא תגנוב איז זיכער די דעת בעל הבית, די first impression וואלט געווען מ'רעדט וועגן גנב'נען געלט, נישט א זאך פון פון גנב'נען נפשות, און דעמאלס קען די דבר הלמד מענינו זאגן okay איך גיי עס מוציא זיין פון די פשטות פון פסוק, אבער טאמער ס'וואלט נאר געווען איינס וואלט די דבר הלמד מענינו נישט געקענט העלפן אז ס'זאל מיינען גנב'נען געלט. Just like דו קענסט נישט זאגן אז די דבר הלמד מענינו מיינט לא תגנובו גייט מיינען מ'זאל נישט עסן עפעס. ניין, אויב אזוי קענסטו אויך נישט זאגן אז ס'רעדט זיך וועגן גונב נפשות. די only reason פארוואס איך קען איינטיילן און זאגן דא רעדט זיך וועגן גונב נפשות, דא רעדט זיך וועגן וועגן גנב'נען געלט איז נאר ווייל דו האסט נאך א פסוק. און obviously נישט ביידע רעדן וועגן גנב'נען געלט, מ'דארף נישט קיין צוויי פסוקים וועגן גנב'נען געלט, ממילא גיי איך אויס גיי איך נוצן די דבר הלמד מענינו צו זאגן אז איינס רעדט זיך וועגן נפשות און איינס רעדט זיך וועגן גנב'נען געלט. אבער דער עבד עברי זאגט רשי, even though ער איז א עם הארץ און ער ווייסט נישט מער פון די עשרת הדיברות, די איינציגסטע זאך וואס ער ווייסט איז די צען זאכן וואס דער אייבערשטער האט געזאגט צו משה רבינו על בהר סיני, so ווען ער הערט לא תגנוב גייט ער אליינס פארשטיין מען רעדט וועגן נישט גנב'נען געלט. So דו האסט די סתם פון די לא תגנוב וואס שטייט אין די תורה אין די ביי די עשרת הדיברות האט שוין די עבד פארשטאנען אז ס'מיינט מ'טאר נישט גנב'נען און ממילא דו האסט יא געגנב'עט אדער whatever איז וואס האט דיר צוגעברענגט צו ווערן פארקויפט זאל מען לעכערן די אויער. אבער אויב איז ער א תלמיד חכם איז ביסטו גערעכט גייסט ארויסנעמען פון לא תגנובו ער גייט נוצן די אנדערע פאר פאר גנב'נען נפשות אבער נאר ווייל ס'איז דא צוויי קען איך ארויסלערנען אז ס'איז אויך דא א איסור פון גנב'נען א צווייטע נשמה. So האט מען געלערנט אז איינער גנב'עט א נפש איז נאר חייב מיתה נאר טאמער מ'האט אים פארקויפט. יעצט וואס וועט זיין ווען ס'דא א כת עדים אויף די גניבה און א אנדערע כת עדים אויף די מכירה? איתמר האבן מיר געלערנט עדי גניבה ועדי מכירה בנפש, two different sets פון עדים. חזקיה אמר זאגט חזקיה אין נהרגין מ'קען נישט הרג'נען אויף דעם, ר' יוחנן אמר נהרגין מ'קען יא הרג'נען, למעשה איז כאשר זמם לעשות לאחיו און מ'האט זיי מזים געווען, I'm sorry איך האב דאס אויסגעלאזט, נהרגין איז חזקיה זאגט אז אין נהרגין גייט נישט הרג'נען די עדים וואס מ'האט מזים געווען, ר' יוחנן אמר נהרגין גייט זיי יא הרג'נען למעשה גיי מקיים זיין די כאשר זמם. און די גמרא איז מסביר די מחלוקת. חזקיה דאמר כרבי עקיבא דאמר וואס ער האלט שטייט אין פסוק על פי שניים עדים יקום דבר, דרשן איך דבר ולא חצי דבר. ס'הייסט נישט קיין עדות נאר טאמער דער סעט עדות זאגט די גאנצע אגודת עדות, נישט קיין partial עדות. און ממילא די גאנצע כת זאגט עדות, דער כת זאגט עדות אויף א האלבע מעשה, און דער זאגט א כת אויף זאגט עדות אויף א האלבע מעשה גיי איך נישט קענען הרג'נען. ער איז נאר חייב אויב ער האט געזען סיי די גניבה און סיי די מכירה. אזוי אויך די עדות פון די מכירה אן די עדות אויף די גניבה גיי איך אויך נישט מחייב זיין. He only has 50% of the story קען איך אים נישט מחייב זיין. די כאשר זמם מיינט די גאנצע מעשה האט ער געוואלט מחייב זיין, דעמאלס ביסטו חייב. אבער רבי יוחנן אמר רבי יוחנן אמר כרבנן דאמרי וואס זיי האלטן דבר ואפילו חצי דבר ס'איז נישט קיין פראבלעם מ'קען מאכן א puzzle נעמען fifty percent פון די set עדים fifty percent פון די set עדים קענסט עס צוזאמלייגן און מחייב זיין און לשיטתם היות זיי האבן געוואלט מחייב זיין מיט זייער חלק אויכעט חיוב מיתה, אויב מ'גייט זיי מזים זיין גייט מען זיי הרג'נען גייט מקיים זיין ועשיתם לו כאשר זמם לעשות לאחיו. די ראשונים פרעגן, לויט וויאזוי די גמרא איז דא מסביר די מחלוקת פון חזקיה און רבי יוחנן, דינגען זיי זיך אריין בעיקר אויב א עדות ווערט accepted מחייב צו זיין האלב פון די מעשה, וואס פעלט אויס די גאנצע הזמה חלק? לאז אויס די הזמה חלק, זאג די מעשה סתם, צוויי עדות זענען געקומען זאגן אויפן גניבה, צוויי עדות זענען געקומען זאגן אויף מכירה און מ'האט און טאמער מ'קען הרג'נען אויף דעם אדער נישט, וואס פעלט אויס די חלק פון די הזמה? So ס'דא וואס ווילן זאגן אז די חידוש איז לויט ר' יוחנן אז אפילו די עדי גניבה, נאר די עדי גניבות גייען זיין מחיוב מיתה אויב מ'האט זיי געהארגעט, אפילו ס'האט גארנישט געהאלפן אן די עדות מכירה, זיי מוזן אנקומען צו די עדי מכירה, אבער מיט דעם אלעם it's enough to be involved לויט ר' יוחנן אז מ'זאל קענען הרג'נען די עדים as well. זאגט די גמרא מודה חזקיה בעדים האחרונים של בן סורר ומורה, חזקיה איז מודה אז ביי די second set פון עדים ביי בן סורר ומורה, אונז ווייסט מיר אז בן סורר ומורה נעמט צוויי מאל מען זאל הרג'נען, ער דארף איין מאל ווארענען ער האט געטון די מעשה, און נאכדעם ווארענט מען אויב דו גייסט עס טון נאכאמאל גייט מען הרג'נען, ס'דא א שיינע תורת חיים רבי בורנשטיין האט נאכגעזאגט, ס'איז די איינציגסטע עבירה אין די תורה וואס מ'איז נאר חייב אויב מ'האט עס געטון צוויי מאל, there's no such עבירה. וואס? דאס פיר sets, יא, פיר sets פון עדים אויך, ס'איז א זייער שווערע זאך צו טון. יא, פאר דעם איז דא וואס זאגן אז ס'איז קיינמאל נישט געשען. Right? אבער על כל פנים, ס'איז א חידוש פון א זאך. הרג'נען, גנב'נען, one time offense, ס'איז דא א עונש. די איינציגסטע וואס נישט, איז די בן סורר ומורה. לכאורה הלא דבר הוא, זאגט ער, ער איז מסביר אזוי די תורת חיים. די גאנצע reason פארוואס מ'הרג'עט א בן סורר ומורה איז נישט אויף וואס ער האט יעצט געטון. ס'איז על שם העתיד. על שם העתיד you have to be 100% sure אז ער גייט עס טאקע טון נאכאמאל. ווי אזוי ווייסטו אז ער גייט עס טון נאכאמאל? ער האט עס געטון צוויי מאל קענסטו דן זיין. גנב'נען טוסטו אויף די מעשה וואס האסט יעצט געטון. ער איז א גדול ער האט געגנב'עט, אויב אזוי גייט מען אים מעניש זיין. ער האט געהארגעט גייט מען אים מעניש זיין. מה שאין כן ביי בן סורר ומורה איז על שם העתיד ממילא פאר דעם פעלט אויס צוויי מאל. So מודה חזקיה בעדים האחרונים של בן סורר ומורה, די צווייטע set עדים, שהוזמו, וואס מ'האט זיי מזים געווען שנהרגין מ'גייט זיי הרג'נען אפילו ס'איז נאר געווען 50% פון די עדות. מ'זאגט נישט, היות ס'איז נישט חייב מיתה אן די אנדערע עדים פון די ערשטע מאל, אויב אזוי זאל די צווייטע נישט זיין חייב מיתה. ניין. מתוך שיכולין לומר ראשונים ווייל די ערשטע עדים קענען זאגן להלקותו באנו אונז זעמיר נאר געקומען מחייב צו זיין מלקות און נישט קיין מיתה, פ ו עמוד ב', אונז האבן נאר עדות געזאגט אויף די נאר אויף מלקות נישט אז ער גייט נאכאמאל זיין חייב מיתה, והני אחריני קומט אויס די צווייטע set עדים כוליה דבר קא עבדי להו זיי זאגן א גאנצע full fledged עדות, היות די ערשטע ערשטע set עדים זאגן עדות א full story א דבר שלם, וואס קען דאס ברענגען? א איסור מלקות? אויב אזוי די צווייטע עדים וואס קומען מחייב זיין מיתה קומען אויך זאגן א full fledged זאך מחייב צו זיין מיתה, it's not considered א חצי דבר, נאר כ'גיי זאגן אז ס'איז א גאנצע set עדים און ממילא גייסטו מחייב זיין מיתה ווען מ'האט זיי מזים געווען. אבער ביי ווען איין עדות דארף נישט אנקומען צו די צווייטע. ס'איז צוויי separate זאכן, הייסט עס א דבר נישט קיין חצי דבר, ממילא ווען מ'איז מקבל די ערשטע set עדות אלס א full fledged זאך מחייב צו זיין מלקות, די צווייטע set עדים איז מקבל אלס א גאנצע זאך מחייב צו זיין מיתה, אויב מ'האט מזים געווען ביידע set עדים איז די צווייטע עדים גייען באקומען מיתה ווייל דאס האבן זיי געוואלט טון, אבער די original set עדים גייט נישט באקומען מיתה, פארוואס? ווייל זיי גייען זאגן איך בין נאר געקומען אים צו ברענגען מלקות נישט צו הרג'נען, איך האב נישט געדארפט וויסן ער גייט עס טון נאכאמאל און ער גייט באקומען מיתה. קומט אויס לויט חזקיה, ווען איינער גנב'עט און פארקויפט און די עדים זענען תלוי אין שותפים, יעדער איינער פאר זיך איז נישט מחייב גארנישט, פאר דעם הייסט עס א חצי דבר און קיין איינער פון זיי גייט נישט ווערן געהארגעט אויב מען האט זיי מזים געווען. מה שאין כן ביי עדי בן סורר ומורה, even though די צווייטע מוז אנקומען צו די ערשטע, אבער די ערשטע מוז נישט אנקומען צו די צווייטע כדי מחייב צו זיין מלקות, so די ערשטע הייסט שוין נישט קיין חצי דבר, so די זעלבע זאך די צווייטע גייט אויך נישט הייסן קיין חצי דבר, קען די צווייטע ארויסגיין און ווערן געהארגעט. מתקיף לה רב פפא האט רב פפא געפרעגט אי הכי אויב אזוי אז חזקיה האלט אז ווען די ערשטע set עדים קען מחייב זיין מלקות הייסט עס שוין א דבר שלם, עדי מכירה נמי ליקטו ליה, אפילו אויב ס'איז נאר די עדי מכירה זענען נאר אפילו אויב די עדות זענען נאר געקומען זאגן אז ער האט פארקויפט, ער האט נישט געזאגט אז ער האט גע'גנב'עט זאל מען אויך הרג'נען, מתוך שיכולין עדי גניבה לומר להלקותו באנו, די עדי גניבה קענען זאגן אונז זענען געקומען עדות זאגן ער האט עובר געווען אויף די לא תגנוב נאר צו באקומען מלקות, און אויב אזוי די עדי גניבה גייען זאגן זיי האבן נאר געוואלט געבן מלקות און זיי האבן נישט געוואוסט אז זיי גייען פארקויפן, אויב אזוי איז א full fledged עדות לגבי מלקות, so די עדי מכירה איז א דבר בפני עצמו לגבי מיתה, מען זאל accept ן ביידע עדות מחייב צו זיין צווישן צוויי, און אויב מען גייט זיי מזים זיין זאל מען געבן מיתה אלס די דין פון כאשר זמם לעשות לאחיו ווייל למעשה ער האט געגעבן א גאנצע אגודת עדות. וכי תימא וועסטו וועלן זאגן דקסבר חזקיה אז חזקיה האלט דלא לקי אז א חזקיה האלט אז איינער וואס האט עדות געזאגט עדות אז ער האט גע'גנב'עט א נפש און האט נישט עדות געזאגט אז מען האט פארקויפט קען נישט באקומען קיין מלקות ווייל די לאו פון לא תגנוב איז א לאו שניתן לאזהרת מיתת בית דין. אין other words כדי מחייב צו זיין מיתה אויב ער גייט אים שפעטער פארקויפן גייט איין עדות קומען עדות זאגן אויף די גניבה די צווייטע אויף די מכירה. ס'איז דא א כלל אז א לאו שניתן לאזהרת מיתת בית דין באקומט מען נישט קיין מלקות אפילו אויב ער איז נישט למעשה אנגעקומען בפועל צו הרג'נען. פארוואס? ווייל דער לאו איז כאילו א warning אויף די עבירה אז ס'גייט צוקומען צו א עונש א הארבערע עונש פון מיתה, שטייט נישט דארטן די עונש די לייטער עונש פון מלקות אפילו אויב ער איז נישט אנגעקומען צו דעם בפועל. אויב אזוי הייסט נישט די עדות אז ס'האט אויפגעטון anything אן די עדות פון די מכירה און דעמאלס איז ער חייב מיתה, אויב אזוי הייסט די צוויי עדות א חצי דבר ווייל זיי זענען completely תלוי איינער אין צווייטן, פאר דעם האט חזקי געזאגט אז אויב מ'האט מזים געווען די צווייטע גייט מען נישט הרג'נען. so just to put into perspective פאר היינטיגע צייטן, לאמיר זאגן איינער chase ט זיין חבר מיט א קאר, און ער pass ט א red light, יא, איז זיכער ער גייט נישט באקומען און ער האט אים כמעט געהארגעט, so גייט ער נישט באקומען קיין ticket פאר די red light, אפילו ער גייט נישט באקומען די עונש פון מיתה, די ticket פון די red light, מ'רעדט בכלל נישט וועגן אזעלכע סארט עונשים, ווען מ'רעדט פון גרויסע זאכן פון מיתה רעדט מען נישט פון קיין red lights, די זעלבע זאך ווען מ'רעדט וועגן מיתה רעדט מען נישט וועגן א לאו. אבער והא איתמר אונז האבן מיר געלערנט, שטייט אבער אין פסוק, אונז האבן אבער געלערנט, עדי גניבה בנפש שהוזמו, עדים גניבה וואס האבן וועגן וואס רעדן וועגן א kidnapping, מען האט זיי מזים געווען, חזקיה ורבי יוחנן חד אמר לוקין וחד אמר אין לוקין. יעצט ואמרינן און מען האט געשמועסט אז תסתיים, איך וועל דיר ברענגען א ראיה, דחזקיה דאמר לוקין, אז חזקיה איז דער וואס האלט אז מען באקומט מלקות. פארוואס? מדאמר חזקיה, היות חזקיה האט געזאגט עמוד א', אז אויב איין set פון עדים האט עדות געזאגט אויף די גניבה, און די צווייטע set האט עדות געזאגט אויף די מכירה און מ'האט זיי מזים געווען, אין נהרגין גייט מען זיי נישט הרג'נען, און היות לשיטתו די עדי גניבה קענען נישט צוקומען צו חיוב מיתה אויף דעם וואס מ'האט ווען מ'האט זיי מזים געווען, איז שייך זיי זאלן באקומען מלקות, ווייל די לאו ווארנט אן ער זאל נישט עדות זאגן שקר הייסט נישט לגבי זיי א לאו הניתן לאזהרת מיתת בית דין. דאי רבי יוחנן ווייל אויב דאס וועלן זאגן אז רבי יוחנן איז דער וואס זאגט אז מ'באקומט מלקות, כיוון דאמר נהרגין היות ער האלט אז אויב די עדות האבן עדות געזאגט אויף די גניבה און נאכדעם האבן א צווייטע set עדות געזאגט אויף די מכירה, און מען האט גומר דין געווען אז מען גייט הרג'ן די מענטש צווישן די צוויי עדות, און מען האט זיי מזים געווען, גייען געהארגעט ווערן סיי די עדי גניבה סיי די עדי מכירה, אויב אזוי הוה ליה, גייט אויסקומען אז די לאו פון לא תענה רעך עד שקר וואס אויף דעם זענען זיי עובר ווען זיי זאגן עדות פאלשערהייט, לאו שניתן לאזהרת מיתת בית דין, ווען זיי זאגן עדות שקר אויף די גניבה זייער מעגליך מען גייט צוקומען צו מיתה, אויב לפאר מען גייט זיי מזים זיין, האט ער זיי גייט קומען אנדערע עדים זאגן אז ער האט פארקויפט און מען גייט זיי אלע מזים זיין, וכל לאו שניתן לאזהרת מיתת בית דין אין לוקין עליו קען מען נישט באקומען קיין מלקות. so רב פפא האט געברענגט א ראיה אז חזקיה האט האלט אז עדי גניבה בנפש וואס מען האט מזים געווען באקומען מלקות. פירט ער אויס, אי לא לקי, דער נידון גייט נישט באקומען קיין מלקות ווען מען האט עדות געזאגט אז ער האט גע'גנב'עט א נפש און מען האט אים נישט מזים געווען, אינהו, די עדות, דער מענטש אליינס באקומט נישט קיין מלקות. אינהו, די עדות, היכי לקו, וויאזוי, אויב מען האט זיי מזים געווען, וויאזוי קענען זיי באקומען מלקות? מען קען נישט געבן קיין מענטש מלקות אלס די דין פון כאשר זמם לעשות לאחיו, אויב זיין אגודת עדות וואלט נישט מחייב געווען דער מענטש, דער מענטש אויף וועם זיי האבן פאלש עדות געזאגט, מלקות פאר זיי מזים געווען. אלא מאי גייסטו מיר מוזן זאגן אז היות זייער עדות האט געוואלט מחייב זיין מלקות, די פראבלעם פארוואס מען געבט נישט קיין מלקות איז ווייל מען האט זיי מזים געווען, אויב אזוי ווען מען האט זיי מזים געווען באקומען זיי מלקות אלס כאשר זמם. based אויף דעם, אפילו אויב ס'וועט אנקומען עדי מכירה, די עדי גניבה גייען קענען זאגן אונז זעמיר נישטא געקומען הרג'נען, אונז זעמיר סך הכל געקומען ברענגען מלקות. און just like וועגן די סברה האט חזקיה מודה געווען אז ווען מסורה איז considered א עדות יעדע כת עדות אלס א דבר השלם די ערשטע סעט מיט די צווייטע סעט און איז מחייב די צווייטע מיתה, די זעלבע זאך האט אויך זיין ביי די עדי גניבה און מכירה ביי ווען מען האט געקידנעפט א מענטש און מען האט זיי מזים געווען אז ביידע גייען זיין חייב מיתה, וויאזוי קען ער זאגן אויב אזוי אז מען פטר'ט די עדי מכירה פון מיתה? so לאמיר עס איבערזאגן אויף אידיש, די קשיא פון די גמרא איז געבויט אויף א five step process. number one, חזקיה האלט אז חצי דבר אליינס באקומט מען נישט, טאמער א עדות וואס זאגט עדות אויף א האלבע זאך ווערט מען נישט געשטראפט, אבער דאס איז נאר ווען די צוויי כתי עדות זענען א האלבע זאך און איינע אן די צווייטע טוט גארנישט אויף פאר זיך לגבי א עונש, אבער אויב איין כת קען געבן מלקות פאר זיך אליינס הייסט שוין זיין חלק א דבר השלם און ער קען באקומען זיין עונש. step two, די מחלוקת טאמער א עדות וואס זאגן עדות אז איינער האט גע'גנב'עט א מענטש און געקידנעפט, ער האט עובר געווען אויף לא תגנוב פון די תורה, טאמער ס'דא מלקות אויף דעם אדער נישט. number three, דאס איז קלאר אז א לאו וואס קען צוקומען צו מיתת בית דין באקומט מען נישט קיין מלקות. קומט אויס אז אויב ס'איז דא א שיטה וואס האלט אז מ'באקומט יא מלקות, גיי איך מוזן זאגן אז דער לאו איז א לאו שלא ניתן לאזהרת מיתת בית דין, ווייל טאמער יא וואלט מען נישט באקומען קיין מלקות. step four, רבי יוחנן האלט אז עדים וואס זאגן עדות אפילו נאר אויף א חלק פון די גניבה, קענען זיי במשך הזמן דורך אנדערע עדים וואס גייען קומען זאגן אז ער האט אויכעט פארקויפט, גייען זיי געהארגעט ווערן סיי די עדי גניבה סיי די עדי מכירה אויב מען האט זיי מזים געווען. לויט דעם לויט רבי יוחנן איז די עדי גניבה גייען זיין א לאו שניתן אזהרת מיתת בית דין, איז קלאר אז לויט רבי יוחנן קיין מלקות וועט דא נישט זיין. מה שאין כן חזקיה האלט אז עדי גניבה פאר זיך הייסט א האלבע זאך, אויב אזוי גייט מען קיינמאל נישט הרג'ן אפילו מען גייט זיי מזים זיין, אויב אזוי דער לאו איז א לאו שניתן לאזהרת מיתת בית דין, האלט חזקיה אז די עדי גניבה וואס מען האט מזים געווען גייען באקומען מלקות. step five, אויב מען גייט געבן מלקות אויף די עדות וואס מען האט מזים געווען, גייט מען מוזן זאגן אז איינער פון די כותים האט געוואלט מחייב זיין מלקות, ווייל כאשר זמם איז נאר וואס דו האסט געוואלט טון פאר דיין חבר, און אויב מען גייט באקומען מלקות מוז זיין אז ער האט געוואלט מחייב זיין יענעם מיט מלקות. so זעה איך אז לויט חזקיה, די עדי גניבה זאגן עדות אז א מענטש האט גע'גנב'עט א מענטש איז חייב מלקות, איז די ערשטע כת איז נישט קיין חצי דבר, די זעלבע זאך די צווייטע כת איז אויך נישט קיין חצי דבר. אויב אזוי פארוואס האט חזקיה געזאגט אז די צווייטע כת פון עדים ווערן נישט געהארגעט ווייל ס'איז א חצי דבר? איך זעה דאך אז ס'איז considered א דבר השלם והא ראיה מען באקומט מלקות. אלא אמר רב פפא זאגט רב פפא בעדי מכירה, מען רעדט וועגן די עדי מכירה וואס האבן געקידנעפט א מענטש און מען האט פארקויפט און מען האט זיי מזים געווען, דכולי עלמא לא פליגי גייט יעדע איינער מודה זיין דנהרגין. אין other words, יעדע איינער איז מודה מען גייט הרג'נען די מענטשן אויב זענען זיי אויך געקומען עדי גניבה און מען האט confirmed אז די מענטש גייט מען הרג'נען, און ס'איז דא צוויי sets פון עדים פאר מען האט מזים געווען און מען האט זיי מזים געווען גייט מען יעדע איינער הרג'נען. כי פליגי ווען דען איז די מחלוקת? ווען ס'איז נאר געווען ביי עדי גניבה, מען האט נאר מזים געווען די וואס די kidnapping עדים. איז חזקיה אומר אין נהרגין ווייל גניבה לחודה קיימא, די גניבה שטייט פאר זיך א separate זאך, ס'איז א separate עבירה, די תורה האט מחייב געווען אויף דעם מלקות, איז נישט considered א חלק פון די עבירה וואס איז מחייב אויף דעם מיתה, און מכירה לחודה קיימא, די מכירה איז א separate set עדים, ס'איז א separate עבירה, און אויף דעם אליינס האט די תורה מחייב געווען מיתה, די גניבה איז נאר א הכנה צו די גרויסע עבירה וואס מען גייט זיין חייב מיתה. so לויט חזקי גייען מיר זיך פארשטעלן, איינער וואס גייט אריין אין א store ווי מען פארקויפט machine guns, ער גייט ארויס ער גנב'עט א machine gun, און ער גייט ארויס און הרג'עט א מענטש, so ס'איז דא עדים וואס האבן עדות געזאגט ער האט געגנב'עט, האט עס א שייכות וואס ער גייט טון שפעטער מיט די גניבה צו וואס ער גייט גיין שיסן? זיכער נישט, ער האט גע'גנב'עט און חוץ דעם האט ער גע'הרג'עט. די זעלבע זאך גייט חזקיה האלטן אז עדים וואס האבן עדות געזאגט ער האט גע'גנב'עט איז א separate עדות, אויב אזוי קען דאך מחייב זיין מלקות אויף די גניבה אליינס. אבער רבי יוחנן האלט נהרגין איך גיי יא האלטן איך גיי יא הרג'נען, ווייל די כת פון עדים פון די גניבה גייען אויך זיין considered part פון די story ווען מען גייט הרג'נען. פארוואס? ווייל גניבה אתחלתא דמכירה היא, די גניבה איז די beginning of די מכירה, די גניבה איז די אנהייב פון די מכירה, ס'איז א process, ס'איז step one אין די deal, ס'איז די אנהייב פון די עבירה פון מיתה וואס גייט געענדיגט ווערן ווען מען גייט פארקויפן, לויט ר' יוחנן די חיוב מיתה איז אויף ביידע צוזאמען, גניבה און מכירה combined. אויב אזוי ווען איינער גנב'עט א נפש און איז נישט חייב מלקות אויף די גניבה ווייל לא תגנוב איז א לאו הניתן לאזהרת מיתת בית דין based אויף די דעה און ממילא די עדים וואס זאגן עדות אויף די גניבה קענען נישט זאגן אונז זעמיר געקומען געבן מלקות ווייל זייער עדות האט מקבל געווען פארוואס צו הרג'נען די מענטש אויב ער גייט אים שפעטער פארקויפן. אויב אזוי, אויב מען האט מזים געווען גייט מען הרג'נען. Now even though די עדות פון די גניבה און די עדי מכירה קענען נישט ארבעטן יעדער פאר זיך גייט גארנישט טון, מיט דעם אלעם צוזאמען גיי איך מחייב זיין מיתה combined. ווייל רבי יוחנן האלט אזוי ווי די חכמים מ'איז מכשיר אזא סארט עדות אפילו ס'איז somewhat חצי דבר. און מודה רבי יוחנן, רבי יוחנן איז מודה זאגט רב פפא בעדים הראשונים של בן סורר ומורה שהוזמו, שאין נהרגין זיי ווערן נישט געהארגעט מתוך שיכולין לומר להלקותו באנו, ווייל זיי קענען זאגן ביי די גניבה אנדערש ווי ווען מען גנב'עט א מענטש, ביי די ביי די בן סורר ומורה קענען זיי זאגן אז מען איז געקומען הרג'נען, so ווען איינער גנב'עט א מענטש אן קיין מכירה האט די תורה נישט געשריבן קיין עונש בפירוש, דארט האלט רבי יוחנן אז באקומט נישט קיין מלקות ווייל ס'איז א לאו הניתן לאזהרת מיתת בית דין. זאגט ער אבער אז בן סורר ומורה גייט יא באקומען מלקות אפילו פאר די ערשטע עונש, סיי טאמער האט זיך געטון א צווייטע מאל און מחייב געווען מיתה, סיי טאמער נישט ווייל די תורה זאגט ויסרו אותו מען זאל אים געבן מלקות, so די תורה האט שוין צוטיילט די עבירה פאר צוויי. פארדעם איז רבי יוחנן מודה אז די original ones קענען באקומען קענען זאגן אונז זעמיר געקומען געבן מלקות און אויב מען וועט זיי מזים זיין גייט מען נישט הרג'נען נאר מען וועט זיי געבן מלקות. Take a breather. אמר אביי, הכל מודים סיי חזקיה סיי רבי יוחנן זענען מודה, אינטערעסאנטע לשון. בבן סורר ומורה אז אויב מ'האט מזים געווען גייט מען נישט הרג'נען. והכל מודים אז עדים זענען קומען עדות זאגן בבן סורר ומורה אז אויב מ'האט מזים געווען גייט מען יא הרג'נען. און מחלוקת בבן סורר ומורה ס'איז אויך דא א מחלוקת בבן סורר ומורה אויב מ'גייט הרג'נען אדער נישט. איז אביי מפרש. וואס? די ערשטע מאל האט מען נאר באקומען מלקות, דאס האט ער יעצט געזאגט. ערשט געהאט באקומען מלקות. אבער דא שטייט א cryptic message. אביי זאגט, הכל מודים, חזקיה און רבי יוחנן זענען ביידע מודים. ס'איז דא אמאל וואס מען הרג'ט ביים סורר ומורה. ביידע זענען מודה ס'איז אמאל וואס מען הרג'ט נישט. און ביידע זענען מודה אז ס'איז דא א מחלוקת. און ס'איז דא א מחלוקת. ס'איז א מסביר. הכל מודים בן סורר ומורה בעדים הראשונים, די ערשטע סעט עדים וואס שלום האט יעצט געפרעגט, שאין נהרגין גייט נישט הרג'נען, מפני שיכולין לומר, להלקותו באנו, זיי האבן נאר געקומען מחייב זיין מלקות, ממילא רבי יוחנן איז אויך מודה צו די סברה, ער האט נישט געוואלט דא הרג'נען, אויב אזוי גייט מען, אויב מען האט זיי מזים געווען גייען זיי נאר באקומען מלקות. והכל מודים בן סורר ומורה בעדים האחרונים, די צווייטע סעט עדים אויב מען האט מזים געווען שנהרגין גייט יא הרג'נען, מתוך שעדים ראשונים יכולין לומר, להלקותו באנו, די original set קען זאגן זיי האבן נאר געקומען ברענגען מלקות, והני כולהו, אויב אזוי איז א separate category, א separate אגודת עדות, והני כולהו דבר קא עבדי ליה, די אנדערע טוען, והני כולהו דבר קא עבדי ליה, זיי האבן געטון א separate מעשה שלם, ס'הייסט מ'קומט מחייב זיין מיתה, איז חזקיה אויך מודה צו דער סברה, די original set וועט טאקע נישט זיין חייב מיתה, די צווייטע וועט יא זיין מחייב מיתה. און מחלוקת, ס'דא א מחלוקת בן סורר ומורה ווען קיין ווען ביי א פאל ווען ס'נישטא איין סעט פון עדים וואס זאגן עדות אויף די צווייטע מעשה, נאר ס'איז צוטיילט, ס'נישט אז ס'איז איין סעט פאר ביידע מעשות נאר it's split into two, אז שניים אומרים בפנינו גנב, די זון האט גע'גנב'עט פון די טאטע געלט צו קויפן פלייש און וויין, און שניים אומרים בפנינו אכל ער האט געגעסן א צווייטע property, דעמאלס איז יעדע סעט עדים זאגט מען עדות אויף א האלבע מעשה, ווייל די כת ראשונה קען נישט זאגן אז זיי קומען עדות זאגן מחייב צו זיין מלקות, ווייל מען קומט נישט קיין מלקות ווען מען גנב'עט די ערשטע מאל פון די טאטע מאמע. איז אויב אזוי נאר די צוויי כיתות צוזאמען זענען געקענט זענען זיכער אז די צוויי כיתות זענען קומען מחייב זיין מיתה, פארדעם האלט חזקיה אויב מען האט זיי מזים געווען גייט מען נישט הרג'נען ווייל ער האלט אזוי ווי רבי עקיבא אלץ חצי דבר, און לשיטתו גייט מען נישט מחייב זיין מיתה אויף טאמער מען האט נישט מזים געווען און ממילא נישטא די די עונש פון כאשר זמם לעשות לאחיו. רבי יוחנן האלט אבער אזוי ווי די חכמים וואס איז מכשיר אלץ א חצי דבר, לבן סורר איז חייב מיתה על פי עדים, אפילו אויב מען האט נישט מזים געווען, און אויב אזוי אויב מען האט יא מזים געווען גייט מען אים הרג'נען. Now אין די מתיבתא גמרא ברענגט ער בשם הספר תפוחי חיים אויף די פסוק מדבר שקר תרחק, פרעגט ער וואס איז די לשון מדבר, ס'וואלט געקענט שטיין משקר תרחק, וואס איז דער מדבר? זאגט ער רוב מאל באשאפט מען נישט קיין נייע שקר אינגאנצן out of a hat, מען נעמט נישט מאכט נישט אויף קיין complete מעשה נאר מען דערציילט א האלבע מעשה, זאגט ער אז ס'איז אמאל געווען א למשל א גאון וואס עפעס א מתנגד האט אים געוואלט אונטערברענגען האט ער ארויסגעלאזט א rumor אז דער תלמיד חכם עסט אויף תשעה באב. ער האט אליינס געזען ווי ער עסט אויף תשעה באב, און למעשה איז קלאר געווארן ס'איז טאקע געווען אמת. ס'איז געווען תשעה באב שחל בשבת, און ממילא it's not a problem. אויב דערציילסט אבער א האלבע מעשה, you get into trouble. נאר מ'קען געבן משלים אויף דעם פאר hundreds and ten thousands וויפיל דו ווילסט, מ'שניידט אפ האלב פון די מעשה, און מ'זאגט נישט וואס איז געווען פארדעם וואס איז געווען נאכדעם, און ממילא דאס איז די, און פון דעם בויט מען א גאנצע בלבול, א גאנצע building, און דאס קומט מיט א פראבלעם. אבער מ'קוקט אויף די גאנצע זאך קומט אויס לא היה ולא נברא it's not so bad. זאגט ער דאס איז פשט אין פסוק מדבר שקר תרחק, דו נעמסט א חלק פון די מעשה, מדבר, א חלק פון די מעשה, פון דעם זאלסטו דיך דערווייטערן, פאר דעם האט די תורה הקדושה מקפיד געווען ביי עדות, על פי שניים עדים יקום דבר, ס'זאל זיין די גאנצע גאנצע מעשה, נישט ס'זאל זיין fifty percent of the story, ווייל פון fifty percent of the story you get into trouble, מ'וועט צוקומען צו ליגנט, מ'וועט באשולדיגן אומשולדיגע מענטשן. אמר רב אסי, עדים מכירים, נו, go ahead. And only the truth. זייער גוט. ער זאגט אונזער legal legal associate פאר די שיעור, די representative אין court, Mister באטניק, האט מודה געווען ביי די להבדיל בין אלף אלפי לוז אין די גוי'אישע court system, ווען מען נעמט א oath אז מען גייט זאגן די אמת, you swear to say the truth, and only the truth and nothing but the truth, יא, דריי מאל ביי די גאנצע מעשה, א הכל בכל מכל כל, ווייל די פעלסט איין חלק פון די מעשה, די whole story changes און פאלט צאם. די גאנצע זאך איז סתם שקר, די גאנצע legal זאך. פארוואס? ווייל דו מאכסט א deal מיט די prosecutor, נאכדעם ביסטו, די truth איז whole truth nothing but the truth, דאס פרעגט מיך, you plead guilty for parking ביי pump? No. איי האסט באקומען א speeding ticket? האסט דאך געהעריג ליגנט יעצט. ס'איז פארשידענע מדריגות אין אמת. שוין. okay, אמר רב אסי, עדי מכירה בנפש, עדי מכירה וואס האבן עדות געזאגט ביי א מענטש מ'האט גע'גנב'עט א מענטש, איז זיי האבן נישט עדות געזאגט אז מ'האט גע'גנב'עט, זיי האבן סך הכל נאר גערעדט וועגן די מכירה, שהוזמו מ'האט זיי מזים געווען, אין נהרגין קען מען זיי נישט הרג'נען, מפני שיכול לומר ווייל ער קען זאגן, עבדי מכרתי איך האב פארקויפט מיין עבד, איך האב נישט פארקויפט א בן חורין און ממילא בין איך נישט מחיוב מיתה, און היות מען די עדים קען נישט מחייב זיין קיין נישט געוואלט מחייב זיין קיין מיתה, אויב אזוי אויב מען האט זיי מזים געווען גייט מען זיי נישט הרג'נען. אמר רב יוסף, כמאן אזלא הא שמעתתא דרב אסי, וועם גייט די מעשה פון רב אסי? כרבי עקיבא אזוי ווי רבי עקיבא דאמר וואס ער האלט על פי שניים עדים יקום דבר, נאר ווען ס'איז געווען א עדות אויף די גאנצע מעשה, ולא חצי דבר, און היות די עדי מכירה זאגן א עדות אויף א האלבע מעשה, איז עס נישט considered א עדות, אויב אזוי מ'האט זיי מזים געווען גייט מען נישט הרג'נען. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט ס'גייט אויסקומען דאי כרבנן, לויט די חכמים וואס זענען מכשיר אפילו א האלבע עדות, גייסטו מיר זאגן נהרגין אויב מ'האט זיי מזים געווען גייט מען הרג'נען? הא מתוך קאמר, רב אסי האט דאך געזאגט צו זיין פאטער ווייל ער קען זאגן, ער האט געזאגט א תירוץ, ער האט געזאגט עבדי מכרתי, based אויף די טעם איז די עדות נישט considered אפילו א חצי דבר, היות ער קען זיך פטר'ן מיט די טענה, גייט די עדות נישט העלפן בכלל מחייב צו זיין מיתה. זאגט אביי, אלא אפילו תימא קענסט אפילו זאגן רב אסי'ס ווערטער גייט שטימען אפילו לויט רבנן. איבער דלא אתי עדי גניבה, ס'קומט קיינמאל נישט אן קיין עדות מ'האט גע'גנב'עט, די עדי מכירה אליינס קען נישט מחייב זיין קיין מיתה אפילו לויט די חכמים וואס זענען מכשיר א חצי דבר, און ממילא אויב מ'האט זיי מזים געווען גייען די חכמים אויך מודה זיין אז מ'גייט נישט הרג'נען. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי איז נישטא קיין עדות אויף די גניבה, מאי למימרא וואס האט דא רב אסי מחדש געווען, ס'איז פשוט אז סתם פארקויפן אן א עדות אויף די גניבה גייט נישט מחייב זיין מיתה, איז פשוט אז די עדי מכירה גייען נישט געהארגעט ווערן אויב מ'האט זיי מזים געווען. זאגט די גמרא לא צריכא. דאף על גב דאתו לבסוף, למעשה eventually זענען שוין צוגעקומען עדי גניבה אויכעט, נאכדעם וואס די עדי מכירה האבן שוין געענדיגט זייער עדות, און מ'האט גומר דין געווען למיתה based אויף די צוויי עדות combined, מיט דעם אלעם גייען די עדי מכירה נישט געהארגעט ווערן אויב מ'האט מזים געווען, ווייל בשעת זיי האבן עדות געזאגט איז נישט געווען קיין עדות אויף די גניבה, אויב אזוי based אויף זייערע עדות וואלט מען נישט גומר דין געווען צו הרג'נען, קענען זיי זאגן, אונז האבן מיר נישט געוואוסט ס'גייט קומען שפעטער עדי גניבה און ממילא אויב מ'האט מזים געווען גייט מען זיי נישט הרג'נען. פרעגט די גמרא, ואכתי מאי למימרא, וואס קומט דא רב אסי מחדש זיין, לכאורה איז עס א דבר פשוט, זיי אליינס זענען נישט געקומען הרג'נען, אויב אזוי גייט מען זיי נישט הרג'נען, זאגט די גמרא, לא צריכא דקא מרמזי רמיזין, רב אסי'ס חידוש איז, ווען עס קומט די צווייטע סעט עדים און מען זעט זיי ווינקן זיך מיט די אויגן, אויב אזוי מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען רמיזא מילתא די פאקט אז זיי זאגן ווינקן זיך איינער צום צווייטן איז א ראיה, זיי האבן געוואוסט פארדעם, זיי האבן יא געוואוסט וועגן די אייגענע גניבה, אויב אזוי זאל מען זיי מחייב זיין מיתה, קא משמע לן, לאזט מיך רב אסי הערן, רמיזא לאו כלום היא, די ווינקען איז נישט גענוג מחייב צו זיין מיתה, זיי גייען נאך אלץ זיין פטור ווייל זיי גייען זאגן זיי האבן נישט געוואוסט אז די עדי גניבה גייען eventually אנקומען. זאגט אין די מגילה, מרדכי האט איבערגעגעבן א message פאר אסתר וועגן די גזירה פון די קעניג, דערמאנט ער בפרטיות, חוץ פון די גזירה פון הרג'נען, לייגט ער אויך צו א חלק אז המן האט צוגעזאגט צו אחשורוש עשרת אלפים כיכר כסף דארטן צו געבן פאר מתנה, די פסוק זאגט ואת פרשת הכסף אשר אמר המן לשקול על ידי עושי המלאכה להביא אל גנזי המלך, לכאורה וואס האט אויסגעפעלט די חלק פון די געלט, מען רעדט וועגן הרג'נען why are they even mentioning די חלק פון געלט, די עיקר די גזירת המיתה. זאגט דער שפת אמת אז די זאך וואס האט געבאדערט מרדכי מער פון אלעס איז געווען ווי קומט צו א גוי ווי המן אזא ברייטקייט אוועקצוגעבן 10,000 שווערע מטבעות? דאס קען נאר זיין אויב די צד הקדושה האט זיך אפגעשוואכט, אויב די כלל ישראל האט זיך אפגעשוואכט מיט טיילן געלט, even though רחמנ זענען רחמנים, בני רחמנים, גומלי חסדים, און זיי העלפן זיך צו, אויב suddenly הערן זיי זיך אויף צו העלפן איינער די צווייטע, that's the only way וויאזוי די צד שכנגד קען זיך וואקסן אין די מדריגה. ממילא דאס האט אים מער געבאדערט האט ער עס דערמאנט ואת פרשת הכסף חוץ פון parallel צו די מיתה. מען גייט הרג'נען די אידן און אויך המן האט געגעבן די 10,000 דאלער. האט רבי דוד שמואל צוגעלייגט א beautiful קנייטש. קען זיין פאר דעם די מצוות פון מצוות היום, די מצוות פון פורים איז אלץ געבויט אויף געבן איינער צום צווייטן מתנות לאביונים, משלוח מנות, to counter אין די חסרון וואס האט צוגעברענגט צו די עונש, כל הפושט יד נותן לו, און אויף דעם זכות זאלן אלע געהאלפן ווערן מיט וואס מען דארף, and thank you for listening.